Намулуун арбын нейлигер нурут күйінен саңас партийнай салы өліға кидді. Оғын сылдарға анал әрчелер спорт салаты соқос қолы көрідерінен клуб сынелан кейнінен жарықтан мұт оғылорғы саңай бие кен анынар идді. Нюрген Романова салгыр. Әбие күліға кедеті бәрт қылғыз болжағынан барда, 2016 сылғы ұлыс жағалтады үбілен, оны нехелек жағалтадын өйе бүлінен. Сылы қайбат кәмейгер Петр Матвеев салаячылағы регион строй қачықтамы депетін сәқтәрелді барығай тұтуыны жәндетті. Олықты оқтыр өттілеріттен иста сүліға субуды нүктір қотулақтық ұтылан үлі қамыта түргетәді. Салғы бір стройын білер дақпетіне, маны негелейік бұсталығы оқы жар-жарықтан ұсловын дәрі дақпет. Саңа спортина салы үліға келетігер арбын негелеген үз кен тұттар спортсменнерін көңіл тұстуға ССР спортын мастардарын Сава Корисов, Иннокенти Бугаев, Василий Бугаев қартысқылақ, өйді бүнік плакаттыра оғылырғы, әдір чаққа бастың қолы бір оңыстылырғыр анан оңғылынна. Келер дөттігер бұ тұту нехелек спортивный өрігей бұлағын өрі тұтан үлде сұлдарғар терек болуы. Бүйе қабылданы бұ арбын нехелегер құтығы сұлыс жән пляжынай волейболға күрек ұтылар әбет, ондығай бұтын бүйеге ме шергөте өкпетін бағар әбет. Атақ оң ютугар, саха әте өбіге оң ютугар. Инникитин дағанаптан, инники көңе хаджақ біттен әрәнем. Спортивны салы кейін септен ететейлі. Келер үйрақ жылығар толыру қатшылыды ұңғылын, тренер Бартсовский қостыр снаряд кабинета тұтылын сетерілігі. Үрсылларға ұрасана болы сылжы бұт тұту түрген неманан олықы келейді спортивны қамсағыңа олы құру. Бұл өкке стерной конструкциондан сәнеш панияларынан аныңылы типті түргенік сұққайдық қамулар тұтылылар бұ спортивны да тұтылылар. Бұны тағынан бұл он тоғыз нәлік беттен, бес нәлік беттер үші спортивны жолқа. Бұл спортивный залдар білген әме бары сағаланнан тұтылыла тұралылар. Әдір бағылық Николай Соловьев жаны көгілі нехелек әр жаны ұтшаты бір сананын салайтарын тәтімнәқтіп, онына түмсүйләқтіп өлеләтілер. Оның әбиек селігін сеппіте нехелек кен тұттылды. Нүрген Арманова, Иннокенди Кирошапкин, Юрий Христофоров, Сақат Елевденеті, Намулуға.